Ааҕаһатыбыт, ааҕаһатыбыт, бит катаппаппын. Ынан хайдардыбытым. Туохханатын этэн оскуолам актовый залын. Элбэх буолан рэптэту ким эрэ кыбыстар, ким эрэ баҕарбат. Южная долина диэллэр иһиттиҥ индим. Истэн индир. Дьон жестко фанат буоллаам не рэп, хип-хоп чааҕырыну. Мин куораты көрүөхпүн баарбаппын. Мин куоракка тиийэн бараммын ханныгар граффитиларга хаартыска тиэх баран. Будан ишейдик иһиллэр битиһэ гыды эрэрин вайлд ден иһиллэр баанньык иһигэр киирэҥҥин Маша рэпкэ киирэ Туругур күндү көрөөччү, тыыннаах толору саҥа сезоммутугар маҥнайгы ыалдьыппыт буолар саха рэпкэ элбэх кылааты киллэрбит, саха рэбы төрүттэспит убайбыт Wild. Здорово. Здорово. Ону кытары биһиги доҕотторбут остроктар маннык курдук вышивкалаах көстүүм тигэн биэрдилэр, олорго туспа махтал. Чаттыһын биир ханнык баара кэпсэтиһин биир билсиһитте хаалнар бу. Хантан төрүттээхиний, ханна улааппыккыный ол туһунан. Здороволорун көрөөччүлэр, мин аатым Петя диэн, бэйэм Хунтаартан төрүттээхпин. Хунтаарга улааппытым. 1996 сыллаахха күн сирин көрбүтүм. Хунтаар Антон аһаа Хунтаарга төрөөбүтүм, Хунтаарга улааппытым, онно үөрэнэн оскуоланы бүтэрбитим диэххэ. Чара оттон сразу уонна тутатына хип-хоп культура сразу киириэххэ. Хип-хоп культура хаддах били ким хирдээн, кими көрөн, үтүктэн, оннук атаххын үктэнэн киирбиккини. Хип-хоп культураҕа дьэ, хип-хоп культураҕа оттон биһи бииргэ төрөөбүт түөппүт. Онтон убайдарым киллэрбиттэрэ короче. Кинилэр бастаан оттон ол хаҕана хайыыллар этэ маннык таҥнаан, хаптаан инньэ курдук хантаарга бэйэбит оройу уулуссабытыгар, оройуоммутугар короче оннук сылдьаллар этэ. Таҥнаан уулуссаҕа киэһэ инньэ курдук. Ону итиктэн онтон туох дьоннор буоллахтарына ол аана крутой дьоннор буоллахтара дьоно эмиэ крутой буолаары убайдарбын үтүктээн били онньо бистибэттээн курдук воздушка уктаһдьаллар Тону үтүктэн киирбитим просто оннук ол аана туох иһин хуата оннук читайдаабат инэтибит туох баар брейкданс баар этэ ол брейкданс этибит барымыстан Маннык күүлэбитигэр маннык биир хоһулаҥаһым дуу петелгэһим баран маны граффитилаан суруйан музыка холбоон баран блейктир этибит. Тоннук баран истэҕит. Ханнара иһин биир телевизорга көстүллэрин үтүктэргит буолуо дии иһин биир. Аһаа туох баар ити бастыы канал ол хааны ОРТ диэн этэ. Онно ОРТ-га короче до 16 старше диэн туох баар этэ аннык передача. Онно Добуги Крю диэн Джеймс Стайл Добуги Крю диэн туох баар этэ группа, брейк команда. Олор туох маны быстах үөрэтэллэр этэ. Брейк үөрэтэллэр этэ ону көрөммүт уон кассета запись тыыпа записьтаан баран илдьэ сылдьарбыт курдук постоянно көрөн үөрэнэр курдук Тонон үөрэнэн хайаан диэби курдук такыыппыт. Телевизор инниэр туран үҥкүүлээн үҥкүүлээччи. Оннук буолааччы бэһээт. Кассета записьтаан бараммыт. Ол кассетаны көрө-көрөбүт. Паузалы паузалы көрөбүт, эччиллэбит, таххан хайаан көрөбүт, дыбыппыт хатаммата хоһтун киирэ диэн оннук бардаат. Хип-хоп туга олоҕо. Онтон Аҕаланнаа. рэп өттүгэр Рэп өттүгэр Этэр буоллаххына, чэ тоҕуонаҕыс сылтан саҕалаан 2 1001 сылга дылы бэйэм для себя хайыһыйдьыбытым. Ити эмиэ туохтартан саҕалаан короче рэптэр истэбит, кассетаҕа истэбит ким эрэ төһө кыайарынан субайдарбыт да ааҕаһатыыллар, бары биһи да ааҕаһатыбыт. Онтон Дэссыл ыйын ырыалара кэлбиттэр. Э, ол иннитинэ вообще атын нуучалыы группалар бааллар этэ. Вообще гангстерскай баарыалар. Олору истэбит. Олору ол ырыаны истэммит истэммин мин буоллаҕына ааҕар буолбутум диэххэ сөп. Маннык кассета баар этэ биир рэббиттэн аат хуруктаах оннук лицензионный кассета диэччибит хуруктааҕын иһин ол кассета кэлбитэ ол ол кассета иһигэр чэ сүрбэччэ трек минус баар бу ону бары үлэстээһэ бастабат дэрисэйдэрин ылаллар онтон биһи ордубутун биһи ылабыт диye курдугуна ааҕаһатыбыт ааҕаһатыбыт ааҕаһатыбын то есть ону битка таппаппын Тоҕо хатамматый диэн токуйдуут, хайыыбыт, токуйдуун тон Туох короче били негр илиилэрин хамсаталлар дии оннукун ааҕаллар хайыыллар. Ол мээнэ хамсаппаттар эбит диэн аата. Короче аны биит холбоон бараммын туптуш туптуш гына турдахпын ол гына тураммын аахтахпына битка киирэр бассар этим короче. Онтон хаҕаламмыт эбит короче. Тоннук гынаммын битка табар буолбутум ынырык фанат этим конкретно. Ынырык кыһыллар кыһыллар постоянно күн аайы брейктан да даже бырахпытым рэп чугас эбит диэммин онтон 2001 сыллааххаллыы эрчиллибитим онтон 2001 сылга дьэ хыынан хайдардыбытым туох хыанатын этэн оскуолам актовый залын ол хыананы хайдаттым нуучалыы этэ текстааларбыт иһин барыта нуучалыы ааҕан онно бастыкын бастыкыбын хайаабытым наахпытым онтон дьон таһыммыта хайаабыта бары крутой буолаала бары дьонтон уратыйын буолаалаһан диэбит курдук оттон оннук баран барбыт онтон билин баччааҥҥылыы баран иһэп рэп өттүгэр оннук киирбитим короче вот. Онто оччоҕуна брейктаан хынаата хуаккаан сразу туоххатай рэп рэбынан хынына хайатардыбытыҥ да? Эһо, оннук бота. Ичи брейкданс брейкданс буоллаҕына ол убайдаахпын кытары бэйэбит тиэргэммитигэр бэйэбит уулуссабытыгар брейктыы дьаппа. Онтон оскуола үөрэнэ сылдьан жестко активнай этим мин культура өттүнэн. Онно команда бэйэм одноклассниктарбыттан, табаарыстарбыттан команда курдук тэрийбитим манна түөрт киһилээх. Оннук билбэттэр бу учууталларын. Буту хайыгытый өйдөөхөтүм иннилэр ба. Үҥкүү баар инди туох били фристайл иннери бар бамфанк МСис. Ол музыкатын ол музыкатынан үҥкүү туруорбутум бэйэм хас класска бэс класска дьан до алтыста үҥкүү туруорбутум хадда үсүө атын били хальтолубут солнышкалыбыт диэн маннык крабин оҥоробут. Онно туруоран бараммыт биир хореограф көрбүтэ. Ол үҥкүүнү өйдөөн уонна биһини Полярная звездаҕа хайаабыта киллэрбитэ. Онно Полярная звездаҕа кыттыыппыт, чэ онтон биллэн-биллэн исиппит жестко. Оннук Хонтаарга брейк-дансы төрүттээбитим диэххэ сөп. Оннук ананан олорон. Онтон дьэ онтон рэп квардаамна. Онтон рэпка холобура бэйэҥ сразу оҕото хаҕалаабытыҥ да ол хыана атаххалыыргар хаддара оннук ким эрэ оннук группа курдук оҥостуҥ таххыбытыҥ дуо? Туохтаатым табаарыстаахпын Хонтаарга олорор Кеша диэн Киев диэн аттаах. Аа, оо. Ол оллун Ардахтаах киэһэ туга Киев файл. Ол ол оллун хайааппыт рэптэх элбэх буолан рэптэту ким эрэ кыбыстар, ким эрэ баҕарбат, ыллыан баҕарбат, ким эрэ хатаабат диye курдук Киев жестко хайыр этэ эмиэ хатыыр этэ. Онно кини нууччалыы текстааларын кини хоруйар этэ. Мин хатаан нууччалыы хоруйбат этим, кини хоруйар этэ диye курдук ырыалары. Тоннуккунан иккиэн группа тэринэн бараммыт хайааппыт хаҕалааппыт ыллаан диэбиккит. Ата Хунтаарга ол бириэмэҕэ эмэ группалар бааллар этэ. Рэпкиэнэ. Биһэрэ буотаатыбыт. Северный округ иннен баар этэ. XDB инненнэр бааллар этэ. Олор кытары биһиртахпыт эми. Ол тэҥҥэ. Вот. Онтон дьэ сразу Южная долина киириэххэ. Южная долина хандах төрүттэммитэй, хантан ааттаммытай, ким-ким баар этэй? Южная долина диэн группа кэлин оҕустаххыбыта һэп. Ол иннитинэ биһи туох диэн аттаатыыты умнанна бараар гынным ол ыллары диэ курдук. Э Dream Enemy диэн аттаатыбыт. Ол хаҕана барыта английскай диэтэ. Ити Onyx не курдук. Ону негрдартан кэллэҕэ дии. Ол иһин биһиэми Dream Enemy диэппит. Вот онтон оннук читайдыы дьыыппыт ол аатынан онтон буоллаҕын бэйэм аатым да атын этэ ол бириэмэҕэ. Онтон туохха сылдьыбытым мин үҥкүү ансаамбылга сылдьыбытым. Ол ансаамбылга сылдьаммыт гастроллуур этибит короче Хунтаарынан, тугунан. Полярный звездан онон Ол ансаамбылга тоҕо сылдьыбыппын диэ, тоҕо диэтэххинэ Оннан күүгэ һыртахха гастроллаатахха куоракка тиийэҥ диye курдук баар этэ. Оннун сэрэмин куоракка барар баҕа санааттан ол бириэмэлэргэ таксиин диэн хохпу отой. Постоянно билиҥҥи курдук. Хуол ыарахан буо. Оннук хуол да ыарахан. Ол иһин ол туохха үҥкүүгэ ансаамбылга сылдьыбытым Түһүлгэ диэн ансаамбылга Халайааччыбыт Анатолий Петрович Ермолаев диэн киһи. Билигин эмиэ биллэр хореограф. Оннук сылдьаммыт куоракка манна ДК Кулаковского концертааппыт, аһа үҥкүүлээппит, онтон чэ Уус Алданынан уонна Намынан гастролла барбыт. Онно гастроллуу тиийэн бараммыт ол тохпут учууталбыт этэр ба чэ концерт программатын токкуйдаатым иһи иккиэн Кешалыын бүгүн ыллыыр эбиккит диэтэ. Киф ти Кешали. Иккиэн эмиэ ол ансамблга сыртахпыт диэн рэптер эбиккит диэтэҕэ дии. Ону онто хэп диэппит онтон туох чанаатынан таххабытый диэн токкуйдаатыпа. Dreamy Enemy диэн хайда эрэ уже Хамыйа аат буолаабыт онтон токкуйдаан олороб ханна эрэ ыалга түсүппүт ыалга түһэммит аһыы олорбуппут аһаан бүтэн баран дьыбаҥҥа олорбуппут күн дьыбаҥҥа олороммут телевизор көрөм көстө турар ханна эрэ ону новости буола турар этэ новостин биһи ровно аат да курдук олорор кэммитигэр новостига туора пожар в Южной долине диэн хаҥардылар ба диэн кулгаахпынан иһиттим ровно аатта куйдуолар кэммэрин хаҥардыларына оччоҕуна э Южная долина диэтилэр иһиттиҥ да диим истэн индир ону хайыут да индир ба диим ону э хайдаарыбатах да индир Ото токуйдаату чэ ол бириэмэ онно чэ Южная долина буолуохха ханаан көрүй Юды еще иһиллэрди диэ курдук Таннык буолаалтан ол бастакы хынаата хааммыт Южная долина аатынан Намҥа буолбут диэ хасыллаан умнаҥас атай билиин Оскуола хадьыммат биир. Онус онус ту ахсыс тыын класс буола бар эссе хэттис буолан хэптиэ курдук. Аччоон олохтааны телевизор гэ ол көстө турар буолан Южная долина буолан хаалбыт. Аа, оннук. Өйбүтүттэн токкуйдуу сатааппыт ырбаҕай онтон ол туора знак кэлэн ол новостин этээстэҕин. Вот. Онтон дьэ Южная долина диэн хантан төрүттэммитин биллибит онтон дьэрэ бэйэҥ аатыҥ Wild хантан истэҥҥин дуу ол көрөҥҥүн дуу Wild буолбуккунуй. Бэйэм буоллаҕына бастаан MC Style иһин диэн ааттаатым. Онтон Фисто диэн буолбута. Оннук эмиэ да хайдара оннук ааттары хаҥаттан хаҥа ааттары ыла сылдьыбытым. Онтон буоллаҕына ол Баша кыра сылдьан эбит. Баш ахсыс дуу, сэттис дуу кылааска сылдьан дьоммун кытары куоракка барбыппыт. Куоракка сылдьан жестко фанат буоллаҕым рэп, хип-хоп чааһыгар ону Тиийэн мин ханна эрэ куоракка тиийэн бараммын, мин куораты көрүөхпүн баарбаппын, мин куоракка тиийэн бараммын ханна эрэ граффитиларга хаартыска тиийиэхпин баарабын, һэ. Оннук түһүөхпүн баарабын, баһаалыста убайбар этим Оннук сирдэринэн сырытыннараҕын да, ханна баарын да билбэт буоллаҕым ону. А таһыан тургайым баара буолуо диэтэҕэ дьэ. Чэ ону автобуһунан иһин айаннаан иһэммит Граффити турбу. Манан тохтуохпут, онно баран хааска түһүөхпүт диэн диэтэ. Дьэ оннук элбэх граффитини иһин да кэрийбитим. Онно хааска түспүппүт. Түһэн баран Сунтаарга тиийэн бараммын хаартыскаларбын таһааттарабын пленканнан. Таһааттаран бараммын ол граффитим кэннигэр Вилк диэн сурук турар эбит. Көрдөххө бүтэһик аттыы эрээри. О, жестко еще крутой баат инде Разы токуйдаабакка Вилд буолаабытым. Билигин ити урукку ырыаларбар MC Вилд индилэр Мастер Вилд инде Билигин табаарымын чааттым миигин онтон үөрэбин Оннук буолбута онтон Ресторенджер диэн уолу көсүүпүт. Эми бэйэбит землякпыт онно киниэхэ буоллаҕына ырыа записьтан ханнык эрэ ырыаны суруйбуппута. Барыта умнуллуга баран эрэ курдук санаабар. Туора мы делаем свое диэн буолаата. Ол ырыаны суруйбуппут. Онно суруйан бараммыт эн звоннур ба домашканан бат эрийэн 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 эрийэр ба. Алло, короче, эн ааккын Wild диэбэппин да диир ба. Быдан үчүгэйдик иһиллэр бүтэһик ырдыы эрээрин Wild диэн иһиллэр. Э, вот диэн айсыдан. Переводында билбэккин да. Онтон а, давай оннук буолуом диэтэмне. Давай үчүгэй таһаар инде. Онтон оннук ырыа Wild диэннэн таххабыта. Вот, онтон переводы дьиикэй эбит. Это бэбтан оскуола хаджан дьиикэйдэн астабыт. Алин хадда бассар баа диэн аабытым. Вот. Онто эчеме үөһэттэн кэлбит аат буолаах хаддар бэбэр бассар. Оннук таххаабыт эми. Онто ол хаанаттан биир записьтар хадах барааччылар я олонна. Кассета инна. Аха, бас бастааҥҥы записьтар тугунан барааччы ону былыргы магнитофон баар бу. Кассета угуллар. SX магнитофон туруораҕын. Онно бииригэр мин холбугун, бииригэр маннык туохтаах наада оннук запись эбилэ диктофоннах аха эретта. Ону холбоон бараммыт Оннук бастаан чугас оостон хайаатаххына хаҥ быдан иһиллэн музыка ону чувствуйтаххына тейте тейте инде курдук. Оннук устаммыт оннук устаммыт аҕайаҕырын таһаарбыппыт. Хастан аҕайаҕыры ата ханаатаххына бесин кассета буолла диэн. Оннук ырыалар таһаарбыппыт, онтон буоллаҕына компьютер кэлбитэ да үйэтэ. Онно компьютерынан короче манна туох баар этэй микрофон. Онон записьтаабыппыт, онон ырыаларбыт ичэ туох баар ырыалар барыта онон таххыбыттара диэбит курдук оннук микрофонунан. Эдьэ ардахтаах киэһэ дьэн баар буолан инньэ курдук. Остуолга оннук турар саайаан дьэ. Ол микрофоҥҥа өссө буоллаҕына оннук туох иилээн оннук поролон курдук ытыалабатын курдук аһаа оннук хайыы. Ону маны барытын оҥороом бэйэҥ туохтан. Онон элбэх эрэ таххыбыта элбэх билигин аатырбыт ырыалар диэн курдук барытын онон таххыбыттар. Ол хаан оннук хайыыр оннон кассетанан записьтир буолаханык тарҕанар тарҕанарыгар даҕаны туох буоллаҕа дии мөлтөх буоллаҕа дии кассетанан эрэ билиҥҥи курдук ай туох этэ Bluetooth игин муотах по Ол хаана туох фото иһин хохпу. Кассетанан ким эрэ истэн баран хайыыр Бэйэтэр ылан перезаписьтер инньэ курдук. Оннук таккыбыта короче. Оччоҕуна ол хас ылларга оччоҕуна компьютергыттан уже записьтаан киирэн барбыккытый? Икки бес төрт инньэ курдук да? 2 3 ималаах. Аһара биэстэн туох эбит? 2 3, 2 4 ыллартан уже. Товарыстаатым Коля диэн. Товарыстаахпын, то есть Сунтаарга олорор. Ол Коля мин компьютерым компьютер адьанаалааччы дии постоянно. Онто бэйэм билэһэҥ компьютер ыллахтарына иһин хаһаабын ону көрөөрөт алин адьана адьатааһааччым барытын адьатабын һээкэйдэрбин ылбыт хаҥа һээкэйдэрбин диэн битиһэр туа да хаалалар курдук ол товарищ пархуоннааммын хайыыма кэлээт ырыа токуйдаатым баһаастан записьтыбыт да диэммин Улсан таххан көрөн уолун системка тутама кэлэн иһэр буолан. Баанньыт барбарам туруор эһэппа. Онно дьа ырыалар ырыйбыт. Оччоҕон олох банник легендарный банник жестко Бардондан таххыбыта жестко бэхит хорлан таххыбыт тохтор ба. Тоҕо диэтэх онно ким да мэһэйдээбэт. Аан хатанар им элиин банник иһигэр киирэҥҥин баша рэпкэ киирэ Вот, онтон ныргальбаҕары таккыбыта. Онтон оччоҕуна оннук хас ырыалаахын уопсайынан ону хуоттаан көрбүтүҥ да хас записьтаммыт mm. толору ырыалаахыный аахпыппыт да хаһан эрэ үксүн барытын тугунан хас үс тыһыынча үс хас эрэ диэбитэ буолбута тан тохтор бу орохторо боростой фристайллар а так ким биир ылланан таккыбыт ырыалар үс тыһыынча Дьэс ис туох ас буолбут. Рос кэлбэхти. Онтон Күн аайы хайыр буолуохт. Онтон по-любому где-то хүүшээн ыры записьтама катаккуата онно хурулланара хаалбыт эбэтэр ону сводкаламматаан ырыалар. Өссө ол кассетаҕа ынырык альбомун оҥорооччут ол кассеталар хүппүттэрэ диэбиккитэ хаарын материаллар. Оннук. Онтон былыргы оннук туох туохтарын хуохтар да ол баанньыкка оннук ырыыптыы турар били оннук аҕыйах мегапикселлээх сотовай ген уһулуу ырыаларын хуохтар да случайно. Хуохтар буолаах. Пахай манналан туруоран биэрээри гыммытым онно баанньыкка читаайдыы турар Хомойуох иһин хүппүттэр. Эссе бу да ырыалартан хүтэллэрэ туох та карт адьынаалар хайаалар диэби курдук. Оннук эмэ хүтээччилэр. А так туох быһылаах этэ? Хаар уопсайынан маннык олорор олоҕо 5 сыл баар быһылаах, короче. 5 сыл буолама материал гынатын уже хаакка бырайыахха наада Онтон диye таҕыста да уже алдьанар. Вирустар кэлэн киэҥэһэллэр буола. Вот. Онтон билигин ханна олохсуйан олороҕунуй, ханна хайыыгыный, ханна уопсайынан бааргыный билигин? Биир Һунтаарга олоро сылдьыбыппыт. Уус Алдан Уус Алдаҥҥа кэлэн хайылаатыбыт. Онтон бу куоракка туохтар буолуохтаахтар концерттар. 3 сентября Став клубка буолуохтаах. Ол иһин пока манна куоракка кэллибит. Легенда Рейв 2 буолуохтаах. Ол иһин билигин манна хамсыйдым. Тэһин заказтары атаак хаан кэлбит буолан аҕай хоостарда. Тайм бекеле дурахтар диэн. Мана манныйын гыны хаванан телефон менеджерин нөмере. Туонна чоҕон олту хагириха. Легендареев X-ша. Үһүскэ диэтиҥ дии? 3 сентября үһүскэ. Балаҕан ыйын үһүс күнүгэр Став клубка Болуктаах Легендареев 2. Онтон атын ырыһыттартан кимнээх бааллар? Атын ырыһыттартан обратно стороналар бааллар. Онно мин билэрбинэн Хулиган баар, Дьирэп баар, Уйгур, Райман бааллар. Бааллар диye онно. Онно да өссө да элбэх ырыһыттар бааллар. Уонна туха киириха мин оскуола кичи дьон эми хыртахпына бээ дэриэбинэ дьэрэ рэп группалар бааллар этэ. Ол хаана Ол хаана бааллар ба. Ото мин эн ырыаҕын бастаан 2006 дуҕас туһулаах истибитим. Мин 2005-ке бастыы класска киирэбин 2005-ке. Бастыы класска киирэбин оннон уже туох истэһэдьым. Жида мин сахабын истэһэдьым. Ол хаана оннук эбэм короче туох биэрбитэ. Пенсияттан хас эрэ мөһөөк биэрбитэ онно эмиэ Ньурбаа киирэр улахан үөрүү уа. Дэриэбинэттэн мин маалыкайбын бэйэм онно киирэбин онно ол чэ туохтарылынаар диэн биэрбитигэр Мария рынок диэн баар. Это, это блин да баар онно маннык плеер ылбытым. Плеер ылбытым онно ол же хаччыбынан туох хата кассета хаччы тиийэрет. Онно ол кассета онно Гоша Васильев G да ол кассетата атыыга баарын ылбытым. Конглин диэн атах плеер буола дии. О, аатын точно да пин онно. Запись тырый. Төһөлөөх элбэх батарея бүппүтэ буолуой диэбит но мин сахабын онно истэ хартаан. Это бүтүн альбомун истэ сылдьабын ба. Онтон буоллаҕына, короче, эдьиийбэр 2016 эн ыллаах эбитэ дуу. Били оннук флешкалаах диэбит mp3-лар кэлэллэр. Аҥаар титир били USB били входтаах. Аха. Онно ол эдьиий mp3 ыласаммын истэ сатабын. Онно ол ырыа омуктуу ырыа буолата. Онон хааҕырыт-хааҕырыт истэ саттахпын арай хахлыыра кэллэ. Саайабын онно буоллаҕына туох бастык ырыа туох эбит ол? Бile This for Alex. Бile туох диэнтэй сарсыардааҥҥы иккин күнүскү сааккын диэн буолааты короче. Манна баар буоной тыааны ылыа. Ол ырыаны истэбин онно маннык жестко хайаҥ аалам впечатление хаалаалар онно бile хахылыы рэпка разве так можно диэн. Хахылыырыаҕа буоллаа ди рэп диэн онно мин хаҥы билэр буоллаам ди. Онно хада маннык истиэх э маннык ырыалар бааллар эбит дуу иннем жестко өйбөр хаалаалар. Let's ол ырыаны истэбин онтон уже онтон кстати туох ардахтаах киһи хасыллаах атаххыбытай 2000 Тыһыынча хастый? Аҕыс аа бу оннук курдук ылларга аҕыс тоҕус туола. Онтон короче ол туох этэй ол This for Alex истэбин онтон ол 2000 аҕыска тоҕуска уже туох төлөпүөннэр кэлбиттэрэ маннык блютуһунан быраҕаллар. Онно ол ардахтаах киэһэн истэр буоллаҕым аа онно оннук кыракый оннук колонкалар да этэ ол төлөпүөнүм Samsung ким эрэ диэн та он истистэ эми киэҥ ыстаан кэтэ-кэтэ хаам да хаамыла ардахтаах киэһэ истистэ короче бастыгынан ол истибитим дии курдук уонна чатуха кириха хаамый табыллыбыт ырыа ханнык дии ханыгыный хаамый дьон биһирэбилин ылбыт ырыа Оттон биһирэбилин ылбыт диир буоллаххына, онто уонча ырыа явно бар. Эбэһээт бу ырыа хайыһыйдар диэн буолтах. Ото ити таптал иһин ырыалара хайыыллар истэллэр дьоннор ити кэргэммит кэргэммэр анаабыт ырыам Эн баар буолан баар ону элбэх киһи хайаабыта. Эппитэ онно ити ардахтаах киһи баар онно уонча курдук таптал сулус э во во ахан дьиҥинэн элбэх буолаах уонча курдук явно бар мин холобур сөбүлээн истэр ол тиийбэтэх сурук тиийбэтэх сурук таптал сулус аҥаардас үс чаастаах этэ дии үс үс чаастаах олоро таптал сулус э тиийбэтэх сурук буоллаҕына эмиэ туох. Эми остуоруйалаҕыр. Ол остуоруйата буоллаҕына туох. Тон табаарыһым Амма уола хайаабыта уоннан кыыспар ырыа ана иче заказ инден баалар эти урут. Ол башы закаһынан иин дьарыктанар бар дьарыктанан хаҕалыыр бар ол уол хайаабыта оннук көрдөспүтэ. Хаччы төлүөм иин диэбитэ. Миэхэ манна кыыспын кыыспар таптыырбар кыыспар тиийэргэ баһаастан ырыа тайаҕын да диэбитэ. Мин эн ырыаларгын истэбин, кыыһым да истэр иин диэбитэ ону. Онтон хайдах гыныахпына сөп диэтээмнэ. Онтон бэйэтин остуоруйатын кэпсиир маннык. Маннык ылла, э маннык туохха чыһыла билсиппит, манна сылдьан этиспиппит иин диэбитэ. Көрсүбүппүт. Остуоруйаларын. Онтон биэс мөһөк төлөөбүтэ. Ол хаана иһин да баччахаччыта. Әлиһин ол иһин буолуо просто товарищпар айдаамны. Ону ол тиийбэтэх хорук диэн хайдары ырыа буолаабыта. Ханааны ханаа киниэхэ тиийэлик диэ курдук буолаабыта. Онтон дьэ маннык хачча оҥоруохха эбэппэт диэн токуйдаатаамны. Ол бириэмэ ханна эрэ олорбутум ээ. Хунтаарга дуу, Уус Алдаҥҥа да олоро сылдьыбытым. Олорбутум онно. Оннугунан дьарыктанан киирэн барбытым. Туох бу дьиэҕэ олороҥҥун бэйэҥ туоххунан холобура дьэ хобби Сөбүлүүр хоббигынан хоббигынан сөбүлүүр хоббигынан идэҕинэн. үлэ гынан айахха диye курдук. Хас да сыл онон үлэлии сылдьыбытым. Онон аһаан иһэн диye курдук олорбуппут. Вот. Онон Генка махтал. Чотто уонна туохха киириэххэ? Дис, дис for ол хаана дис таһааһын муота ырыалар бааллар этэ ди. Онно жа бастаан ханна хаҕаламмытай ол? Туох дис таһаа. Дисте. Бастаан буоллаҕына онтоҕолаҕына буоллаҕына туох ити баарын эппитим компьютер аҕалан ол диэн ол кини дьиэтигэр Гашиш Records диэн тохтоотубут кыра домашний студиялаатыбыт. Онтон онно буоллаҕына фристайллыын олорооччу фристайллааччыбыт иин күн аайы тохтору табаарыстарбытын кытары эссе Сунтаарга бэҕэрэпэт да бааллар олору кытта билсэбин хайыыбын билсэр этибит онтон буоллаҕына хантан эрэ кассета куораттан кэлбит дуу хайдах да этэ биһи ону иһиттэхпитинэ Данкетси диэн группа баар бу жестко хаайаллар иһин оны истэн бар о маны биир дьоннор бааллар эссе эссе маны дьоннор бааллар эппэт да инньэ мол а балар машина диэн бараммыт хайыыппы там фристайл нөҥүө мээнэ фраза токуйа хайаа сүппүт дистаа сүппүт диэ курдук онтук буоллаҕына бараабыт этэ кинилэргэ Айуу, оччоҕуна ол быһыыта кассета буо дии? Кассетанан кассета уотах, то есть компьютер. А, Bluetooth ай туга де тугунан дьэ. Ай ай ким порт диэн эде. Олоҕун ИК порт. ИК порт во мин Bluetooth это биһаҕан олин ол ИК порт билбэппит. Тахайдаҕар оннук барбыт буолаах Bluetooth-унан дуу, тугунан дуу хайдар тиийбитэ. Эс маннайын наан кэлэр, хуол куһаҕан ырайын наан кэлэр, онтон потом өрүс уҥуор дальше барар диэ. Эс ол хаҕана Сахареп ИКТ диэн сайт бар. Во, мин өйдүүбүн. Бардонан барбыта болу оччоҕуна дьэ. Түргэнник аддараннык тиийбитэ да кинилэргэ, ону кинилэр бэйэлэрэ ылыннахтара дии. Оо, биһини хайыыллар диэн дистаан эрэллэр, үөҕэллэр диэн кинилэр эмиэ утары эппит буолбут барбыта эппит кэлбитэ кинилэр о биһими хайаатахпыт утары киип оннук улахан айдаан таххаабыта хайыгар эмискэччи вот оннук таххаабыта онтон эссе кинилэр өттүлэриттэн ити бу өттүттэн тохт эми атын группалар бааллар бу ол элемия кайы улахан бу ол сайын аман хайда улустаһы урду буолаабыт ол бириэмэ Бүлүү бөлөх уонна Илин эҥэр диэки курдук вообще. Улахан, короче, хэрии буолбута. Саха сайта оргуйа турар этэ. Өйдүүбүн аа, кырдьык мин эмиэ онно регистрациялаан этим Саха сайтыгар. О, ол быһыыта хас, ол хаана бие били Ростелеком интернет диэн хаан кэлэр буоллаҕа дии. Кырдьык өйдүүрэппинэ 2-3 үс сыл мин точно олорбутум ол ол сайтка. Саха реп сайтыгар аа. Үлэ хаҥырыылары көрөн хайаан. Тоннук эрии таххыбыта айдаан дии иммэҕэтэ. Да дьигинэн туох Күлүү халыы. Школьный базар. Күлүү халыы мээнэ буолуо. Вот оҕо хаас диэбит. Дьоллоох оҕо хаас буолла. Чоҕуна хас явно бес түөрт бес дис тахбыта буолуо да ол кимнэргэ гытары. Оннук буолла. Кетсилерге гытары. Таби даҕаны хас эрэ аҕыйаҕырын таарыппыт, өссө биһи өттүбүттэн уолаттар эмиэ хоруйаллар поддержкалаан хайаан диэбит курдук. То Бүлүү бөлөх өттүттэн эмиэ хоруйаллар онтон поддержкалаан диэбит курдук. Кинилэр да өттүлэриттэн бааллар этэ. Намыкту, намыкту, онон хайыллар этэ, ырыалар иһиллэллэр этэ. Вот. Онто били хаамай тархаммыт тутта диистарың Разин, дис for Разин. Ол ол бар дьин дис. Жестко дистер. Дистен. Ол бар. Этин осайынан боллаҕына тох Олор дисин били хаалаабыт миигин хайдаар хайыллар хэп. Это билин көрөллөр те дис болла дааны мин аатым хайдаарым хэптибэһэр диэби курдук. Ол иһин короче оннук ол хаана рыбка онньуһуртахпына туохпа дьоннор дьоннор боллаана ким эрэ тугу эрэ айдаарда даҕаны дис тоһор дииллэр бу миигин разы дис тоһор дис тоһор ынырык элбэх киһи этэр ону хайыллар бу киһини туох диэххэ маннык ханаатын көтөҕөллөр диир курдук таайдахтына киһи барта а дис таас ичи киһини хайаас диэн мин дис сатаан хоруйар буоллаам илиһин ыннык дис хоруйа-хоруйа ыталаан иһиччим диэбит. Онтон кимниэдэй Разинныын ол сенен билсибиккит иин ол кэннэ манык нормально кэпсэппиккит иин да көрсөһдьүүккүт иин да Аха, ол Разин Разин мигин хайабыта. Бастаан саайбыта дии. Бастаан, аа. Онно онно хоруйар этэ эми тугунан да хоруйар этэ интернекка онно ырыаларгар да кыбытар этэ диэби курдук. Онтон мин кин ырыаларын истибэтээм, конечно. Онтон буоллаҕына мин дии суруйааспытым киниэхэ конкретнай. Ол кэнтэн буоллаҕына манна куоракка үөрэнэ сылдьыбытым туохха автошкола буолла автошколаҕа аха үөрэнэ сылдьыбытым. Ол үөрэнэн бараммын Уус Алдаҥҥа таххан испитим. Уус Алдаҥҥа таххаары автовокзалга киирбитим. Киирэммин за хааман истэхпинэ ким эрэ олорор бу? Көрбүтүм Разин олорор Разин. О, shit. Раз тема кайыма. Гымпар гынатырны таккаадьакка дима. Ол чааһын кэпсэтэ. Улахан туох буоллаа Айдаан. Айдаан курдук буоллаа. Ону таһааран хайаабытым. Это кэпсэппит. Тону туох дис ата дис туох вопростар биэрбитим кэнэппиэттээбитэ бырастыласпыта хайаабытын бите аллах бите. Туохут баар деп селфигет автовокзалгаларын хаарска спикидон мен каннара көрбүтүм онно автовокзал иһэлэн сайбыкы. Онно туора рэп Якутия диэн группалаатыбыт WhatsAppка онно элбэх негр элбэх рэпер мусталлар ба онно харыйан хаарсканы ыттаамне көрөннөр дьоннор хехпиттер этэ хайба товарищи боллубут диэбит дьоннор бааллар ону Оннук Харыйан по приколу хаятан харска диэн. Туонна туох эмиэ бааллар этэ дии. Дони Дон, Дони диэн ыччат этэ да. Дони Дон де. Онно эмиэ дистер бааллар истин ааспытым. То күн эмиэ как всегда остуоруйата барыта биир. Эмиэ интернетка группа хоруйар, ныргальба куһаан тыллар мин тараһаҥарар ону. Эмиэ дис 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 хайыр кини эмиэ ыппыта булааты бастаан. Бастаан кини бас туох дии сыыппыта, ону да эйигин дистаабыттар, короче, куһаан тыллары үөхпүттэр, хайаабыттар иҥдэн дьоннор этэллэр ба. Ону мин ол дииһи истээччим ох. Отой жестко ону хайыыбын. Иһиттэхпинэ аһара нервинэйдиэм диэн истиэппин, ону дии суруйаабын разы. Хуруйааспытым. Билбэттэ киһи хуруйааспытым, онно диспин ыытааспытым. Ыытан бараммын э дис аха ыытааспытым, онно дьэ дииһим таххыбытын кэнниттэн дьэ кини дииһин иститим. Онтон тэҥнээн көрөм, кимиэнэ хайдаан. Онтон миэнэ сүөйдээн диэххэ Онтон иккис раунд кэлбитэ. Мин эми иккис раундмун ыытааспын, ол кэнниттэн тохтообуппун. Биһи хатта эмиэ туохтар баар. Ата биһи осенен дэриэбинэбитигэр били баарын кэпсээн испитим дии. Туох рэп группалар бааллар этэ диэн. Онно биһи дэриэбинэбитигэр элита диэн баарта, онно потогритма диэн баар этилэр. Ол маалкайга. Онто ити Хатыыга биһиги үүттэн кэлэр дэриэбинэ Ритм сердца баар этэ. Алекс Алекстаах, Рамзес. Это ол иккини билэбин өссө хастарда буолуо. Иннигин ол хаана кыдьык туох эбитти. Барыта ол Южная долина ол хатна ме поток ритма элита ритм сердца ме нучалы эбитти кыдьы. Барыта ол хаана тохтарата нучалы тахарыптен хайдалик болаана. Ахарыптен хайдалик. Хахалы буолалик бу илиһин барыта ичи куораттан тохтан кэлэр бу ааттар ичи холор ночная смена инде курдук. Ночная смена, муравейник, обратная сторона. Дьубарда нучалы. Биһэми олонна кичиһдьымынан тонол ритм сердцелер ырыалара кэлэр, онтол деревня молоттара кэлэр, аа эми наушник кете-кете истемиштайда миштайры паахтаах буолору үтүктэ-үтүктэ дии курдук. Ол гана туата ди. Рэп жестко хайы ди. Хайрыгар. Тохпар киһи барта рэптен баарар ди. Онны хайыр киһи фанаттыр киһи рэп жахан. Тоҕун ол This for Alex бар ди. Жа ол дис ол мен бастыкы истибит туум болаа ди ол эн эйгиттен эн айымньыларгыттан бастыкы истибит ырыамын ол дис хаддахман хаябытай барбытай. Дис тем болаабыт ди дис темле конкретный туох атын тыл курдук этот дихин дис буну биһи ыккырдуутарта аялы мен тугум боллай аймагым тон братым иелер бит тохтар чугас аймактылар нюрбага мен ием нюрбатта эми вот онтон эми ол ханатын эми тух оскола тугава оскола мениктээхине диэбит курдук эми бэйэбит бирже коско бирже дьааларымыт хоруйда аялман аттуаралардаан исталардаана ча убай биле хайыринин курдук жиге диин курдук хоруйбутум онтум эми тарганаалт эми дьон араас кыятыннык ата тохтоону туга хох боллаа дити бэйэбит ыккардуутар хоманаата хохтох шутка боллаа ди конкретно тоннук буолаабыт ол иһин рэпердер дистиргытыгар өйдүү дистерни. А так билиң рэпка оннук диси маша хук. Ото осынан кыжык инне диэккола оннук хахарып маннык билиңи туругун кайдах тиханыгыны. Хахарып билиңи туругун онтон отой уларыйда Рускулар билиңи туругунтун онтон туох баата болор буолаах те хамсааһын мөҕөтө тон үчүгэй да хайдан иһэр ба. Билигин туох иин диюксүн клубная атын кальянный рэп иин өттүтүгэр диюксүн. Анта ити туох үйэ хайдар туох хайдар мин урут old school хайбытым билин билин old school хайың кыахпыт кыахпыт ким туох стиль хайдар туох хайдар онон бар олох хайдар онон баран иһэр ба. Билигин old school да хайар дьоннор хуохтар диюк. Аҕыйаатылар ди. Аҕыйаатылар. Барта ити туох хаҥа стильга көһөн көһөн новая школа инде курду. Потом новая школаны это хатча бэппин, если честно. Но урукку old school'нан будан тыыннаах курдук анаа. То билигин уже ити хаҥа оскуоланан new school'нан уже билигин туукаде клубтарга театр болбуттар ити кальянный ырыалары. От кинилер уже бээлерин холлара боллаа Холлора клиптере о эми оннук ырыалары саяннар дии урду. Отагы клубка эн хаджар хартаханан ырыалар шедихиллелер. Үҥкүүлү үҥкүүлүүллэргээр Үҥкүүлүүллэргээр хайылларгар. Тон үйэ хайдар тетимеме хайдар ба. То old schoolга рэп жестко гангстер хаятыр хана үҥкүүлүүтүр баттар бу диэн просто илинен сайыктар онно. Кыыра алмарын серьезно. Вот. Онтон бэйэҥ үксүн ырыаларыҥ туохтар ди эми Ата хо маннык айыллыбыт ырыаларгыттан маннык таптал туһунан ырыаҥ элбэхтуу маннык ол холоро аннык underground туох ырыаларыҥ элбэхтэрдө. Таптал ырыаларым аҕыйахтар быдан ити туохтаар гангстер рэп ин жанрынан ынтаар. А так аһара аһара оннук улаханнык туох мин таптал ырыаларын туох ырыаларын хэбилибин короче аярбын гангстайн өттүн дип кошовой рэп ин дип курдук онно бэйэм дьэ үчүгэй арыллабын чэм ити таптал ин өттүттэн. Мин таптал итаакаас өттүгэр үлэлээммин аһар элбэх таптал ырыаттаарааччым диэбит. Дьиҥинэн бэйэм билигин рэп да хоруй билигин рэп да токуйдаа диэтэхтэринэ мин хураас эй барытын кааста киирээбэр. Вот кочевой өттүнэн. Дьэ уонна баҕар биир көрөөччүлэр онно ыйытыахтар маҕараллар оҕоло сольный концерт тэрийэр ханаалаахын дуу, либо уже былааннана сылдьар дуу, хаһан буоларый дуу? Именно сольный концерт. Сольный концерт былааҥҥа баар. Уже хайыахха наада. Ол өттүн сөргүтүөххэ наада. Но отон бу хаар ыйын түһэн иннинэ дуу, хаар түспүтүн кэнниттэн дуу оҥорор киһи аһары уһаппакка иннин курдук. Вот. А так чыгылата пока биллэлик. Онтон биллэрини. А так сольный концерт бар былааҥҥа. Былааҥҥа баар. Бэп буолуо этэ. Дьон кэтэһэр эбит диэн атын. Тити холобура ти бас э кыдьык туох киириэххэ. Бастаан манна именно куоракка кэлэн бараҥҥын маннык хаһан выступайдаабыккын именно куоракка. Дьокуускай куоракка дьэ. Охоор, ол оскуола сылдьан ол полярный звезда хайыы дьэҥэниин ол э кыдьык Кулаковская диэтиҥ да. Онтон аһаанна үҥкүү буолла да рэп батахпа. Ата рэп тугунан буоллаҕына бастатан бастаан Бруклин диэн кулуупка хайааппыт. Онно эмиэ концерт курдук оҥорбут э туох курдук чисто бэйэм тугун курдук тиэххэ бэйэм элбэҕирэн бэйэм элбэҕирэн хаайбытым сольный концерт курдук короче онно хаайбытым это туох онно маннык оччо тарҕамматаҕа хайаабатаҕын бэйэбит испитигэр диир курдук табаарыстарбытыгар ыйын анаан онтон буоллаҕына икки тыһыынча хас сыллааххатай уон 19 сыллаахха Оникстар кэлбиттэрэ дии. Триумфка. Онно мин олаҕана даҕаны туохпун оччо рэптаабакка ыһыына выступайдаабакка сылдьыбытым. Выступайдаһанаауата онтон ол Оникстар кэлбиттэригэр ото башы уктаал Баш. Эти негрдэр кытары по-любому биир гына туруктах. Ол иһин ол организатордарга хайааппыт таххыбытым. Хата Кокраш им баар этэ ол хаҕанан организатор чааһыгар илин куокараш миин билэр балиһин убастаан хайаан хайаабыта ыҥырбыта Олин куокарашка махтал Ол быһыыта 2000 ханнара 16 уһэтте не удыһыларга кэлэһартылар да Оникстар. 19 бол А, да? 19 Ага. Мен онно, короче, мен жестко мечтаю да, онно хатта деревня рот тыһыппытым, короче. Август хасыгырар болбута де. 23 Аха. Мин онно мен хатабын деревня көрөбүн хайыахпын онно оттоон кэлэн бараммын төлүппүн мин хаһаамма. Оникстар кэллэри, короче, выступайдылары байыл бары. Хатта мечтаам хала алла дии. Doğru биһи кинилэр ырыаларын кассета истэбит, кинилэрин көрөбүт инньэ курдук. Жестко дебир баҕанаан дии курдук. Туолбутан. Жестко дело хантан А так организатордар да малдьыстар дии. Тахантан эрэ ваши сылдьар дьоннор манна ыҥыраныланнар. Америкаттан Тоннук хайдан надо иә ахайрыга. Тол кэннэ маннык именно ол рэп чааһыгар ол холор Оникстар кэлэ хартылар онно бу кэлин ыһылларга ханныктаҕан оннук рэпер маннык кэлэлигэ. Онно холобура туох российский уровень буота ол тас дойду уровень холор Оникстар бүтэһэр кэлэ хартылар баһылаах. Аха, оннук. Уонна бу хаас тухахан дуу кимнээҕэ истээччиҥэ да да негатив иин дьоннор баар буолааччылар де. Триада дии. Аха, триадалар негатив иин. Ол негатив кэлэн барбыт эбит олохтаан. Э, манна да. Бу хаас, аха. Эй, Кэлэн барбыт эбит, короче, онно буоллаҕына ханна эрэ антах Чернышевского турар ким эрэ диэн маннык клуб баар этэ. Онно кэлэн барбыт эбит. Ону мин кэлэн барбытын кэннэ биирдэ билбитим. Короче, рекламата аһара барбата этэ, короче. Мин ол триадалары инэми устер буоллаам дьол негатив иин ырыаларын. Онно ол киһи уже кэлэн барбытын кэннэ холорура хаҥа билбитим диэн курдук. Сөп сөп. Ол холорура негативтар онно Дьэ реклама барыанна да дии. Барыанна да. Холорура мин онно эмиэ бүтэһикте хаччыын ууран туран холорура негатив ол тугар барыам этэ. Э онно 14 тоҕус ким кэлэн барбыт эбит? Баста. Онно Ону истибиппит биһи Баста кэлэр үһү диэн. Оннук эмиэ халаабыт. Возможно суох пока айан ыллыбытта барар диэн эмиэ мечтаагырда халаабыт. Мин онно ол хаҥостиинный кэлэ дьон онно оннук тэҥҥэ барар дьоммун булбатаҕым. Э Ол Баста баар этэ баҕанаам русскай ба. Онон уже ол тэҥҥэ барар дьоммун булбаккабын онно оннук ждёт Холобура Дьокуускайга олоххор биирдэ кэлэн барыы дии дии Холобура шансы короче туһамматах олох дии курдук. Онтон бэйэҥ маннык сөбүлээн истэр ырыаларыҥ иин баалар дуо? Кимнээҕи кимнээҕи истээччигиний Тон ырыалар хас биир киһиэхэ бааллар. Онно мин туохтар истэбин. Ити негрдары инньэ курдук Тупак, Notorious B.I.G. Өссө бу аныгы оскуолалартан эмиэ истэбин. Онтон элбэх ырыаны истэбин ха. Оччоҕуна киһи хайыыр эбит маннык. Биир эрэ ырыаннан, биир эрэ тугунан аһара фанаттаан сырыттаххына холобура Хайдыбакка. хайдыбат киһи. Ону ол иһин туох баар ырыаны үчүгэй эрэ буоллун барыт истэбин онно ол иһин киһи били ырыа бэйэтэ айар киһиэхэ ырыа суруйарыгар ол ынырык көмөлөһөр диэн аат. Вот. Онтон артыыстартан холобура ол Тупак диэтиҥ Онтон холобура онтон хахалартан ким эмит истээчиҥ Хахалартан Осколон Павлов истэбин бастатан туран Айыы уолун истэбин Онна рэпердэртэн кимнэ истэбин диэххэ Муравейник, Киджа, Эсигмарты Забратнайдар истэр этим, урут фанаттары Урбан Раймнар истэр этим, ночная сменалары инни курдук бэйэм уолаттар бити истэбин. Оттон үчүгэй ырыалары бол үчүгэй ырыалар да таһар буолуохтарын барылар истэбин. Оннук курдук. Онтон маннык баҕа санаалаахын дуу кимниин эбит маннык биир хынаатахха маннык саайар короче Биир хырына биир сценаҕа выступайдыыр аха. Оннук баҕаһынаан токуйдулук пока. Тупактын я да Ынырык па. Таҥара курдук буолла биэр. Да, эмиэ документальный киинэтин көрөн испитим. 2003 сыллааха. А так жестко движуха лыһыдьыттара да тугу өйдөөн хаалбытым. Олонна ханнык эрэ туоххати студия записьтан олороллор. Онно ол хаҕана бу маннык тыыннаах толоруу диэн бу көрөҥөрө бу товарищ оҥорон биэрбитэ. Ол 2003 сыллаахха таххыбыт киинэ маннык светодиодная вывеска баар этэ, короче, неоновый вывеска. 2003 сыллаахха. Бар, эрдиттэн бар бу. Онно биһиэхэ бу икки үс сыл хаҥа буолла. Хаҥа буолла, хаҥа оннук оҥорон хаҕалаатылар дии урду. Аа, ти Америкаттан ол өттүттэн хас эрэ 25 тыһыл хаалан иһэбиттэннэн дьиҥнээх булахты. Жестко доло. Мин ону ол өссө онно Карска түһэрбитим ол оҥорбут табаарыспар Сашаҕа махтал. Аха, онно ол карточкалаабытым даже көрдөрөөрү онно ол 2003 сыллаах атаххыбыт киинэ көрө маамы жестко өһөхпүтүм. Маннык уже баар эбит диэммин ол онно. Тэси тохтарга марды былыргы кинилерге один дома инде курдук кинилерден маҕаһыыннара бар онну курук булааччы ди олаана. Көрөөччүнү банкомат диин барды олаана уже терминал инде курдук. Бие почти хаан кэллэ аҕайахыллардах. Жестко хаан иһирэппитте. Дьэ онтон ити киинэ нелине хандах маннык туохтарыйын хөбүлээн көрөөнү ханнык жанрдаах киинэлэрэй ха. Кинилер боллаҕына драмалары көрөбүн. Ичи олоххо буолбут реальных событий. Кинилери ичи хэриин хэриин хаҕанааҥы кинилерин интэриэһинэйдэр. Ити тугун көрбөппүн холоору ужасин көрбөппүн, аһарман боевигин көрбөппүн. А так уруккулартан Робокопин көрөбүн, Терминатор инниэ курдук. Таби оҕо ааспыталарынан хайата ниндзя черепашки инниэ курдук. А так билигин буоллаҕына драмалары көрөбүн. Онно ити документальнайдар, онно ити тэбээм тох идэбинэн рэперскай иһин диэн Оннук. Туот били восьмая миля, NWA. Голос улицы, Тупак кинилэрин. Вот так үксүн төкөрдүр болох барыта драма, но военный дегут. Онтон туот маннык нуча рэпердернаанин хайы жуудың де тэҥэ ааҕа жуудың де холуортика краш де аха ол туһунан ол кимнээх муравейниктары эҥгитер хадда хаyaукны билсүүккини тэҥ тахутай Онто барыта интернет нөҥүө билсииппит. Онто миигин эмэ кини ырыаларбын истэн билэр эбит. Ити муравейниктарга ким Онтартан Жора бар дити. Аха. Муравейник группаҕа билигин ыллыр. Хунтаар диэччи Жора. Хунтаар Бэйэм биир оройуоҥҥа олорбут тохпут, биир оскуолаҕа үөрэммит. Кини да это кини миигин билсиһиннэрбитэ буолуо баҕарда ырыаларбын хайаан. Онтон чэ туох ити контакт туох үөдүйбүтүгэр хайдах эрэ. Кокоростыын хористан киирэн барбыппыт. Онно WhatsApp иин нөҥүө нүөмэрдэрбитин астаһан хайаан хайдар эмис кыбаатык бис бис сээсиппит короче онтон баран киирэн барда да но ата кимете ол как раз бастыкы маннык хаха хириттен ол сена YouTube блогердартан диэде хаһыспат молу ол хагана кине хаячы ото олох хадда хала буолаа билен хайы хайы YouTube-ка видео гаччы Маннык как раз кине ха оны көрөөччү мунну ми маннык хахылы YouTube-ка маннык Ханнар хааман иһэн, ханнар баран иһэн, хааман иһэн, маннык бэт устар нин. Ханныгара улустарга баран баран иһэн Оннук как раз ми оннук хахылы YouTube-ка оннук хамсаахан оҥороһоҥҥо бас. Онна ким хагалааччы? Ити кимнээх баар буолааччылар диэ. Стас Ноев уонна ким этэ? Александр Лукин, бile Аянна иһэбин мин иин. Онно Александр Лукин ду ким да ми оннук YouTube-ка движухала Саха Next People диэн того. Э, да? Аха, ол хаана биле НВК не телевизорген көстөөчлөр ол. Оны YouTube кугаччы. Руслан Асирапин. Аха, ол игин биле ким эте небо инен рылааты да. Аха. Онно ол Александр Лукин Эхо Стас Ноев эбит. Стас Ноев эми оннук хахлы YouTube-ка оннук хамсааһын оҥороохуннартан эми бастыгылара дии Биирдэстэрэ дии. Аха, биирдэстэрэ YouTube-ка. Холобура рэпка движуха оннук бэйэҥ клакын киллэрбитин курдук. Хахылы YouTube-ка киндер дии курдук. Оннук. Онтон бэйэҥ холобура оннук рэп диэн тугуй диэн ыйыттахтарына эн хадда эппиттиҥ этэ. Рэп эн олоххор тугуй? Онтон рэп олоҕум буолла дии. Онно эппит. Онтон рэп рэпер буоламмын тобу тиийэн кэлэн олоробун. Олохпор буоллаан таһаамый улахан хуолта биэрбит. Туох хуолбун көрдөрбүт. Ну туох диэххэ эбит олоҕум курдук буолла уже рэптин. Онто хатан хайааппын эбит. Ханна даҕаны атаммаппын диэбит. Уже блин тыынар халгының хамсанар хамсаныы барыта. Үлэм да буолан эрэр буолаах уже. Вот. Онтон, кстати, хаста хыл диэби курдук хүтээдьүүтүҥ дии. Хата ырыа таһаарбакка диэби курдук дии. Онно тоо хүтээдьүүкүнү. Тонно бэйэбин көрдүү Отон бэйэбин буолан оннугун булаатаабытым короче. Бараммын уларыппыт киһи бэйэбин хайдааммыт. Тон туох дьоннордуун билсибэккэ, хайаабакка тэйэ барыттан чисто дьиэ кэргэммэр охтообутум эйин. Онно кыдьаммын ырыабы умнаатыгыма туора атын үлэ булбут киһи дуу кыдьы хаччы биэрэр хайыыр Постоянный маннык хайыы турар диэбит курдук. Тоннук хайыһырыттым бэйэм көрдүү сылдьыбытым онтон асыраһыл это туох бэйэм булбатым рэптен рэбыһын биир хатаан умнубат эйиппин диим дии санааммын тобу төптөрү эргиллэн кэлэн иккистээн тиллүү киһи Иккистээн тыыналан дьэ. Онтон хаҥырыылары хаһан күүтэбит? Хаҥырыылары буоллаҕына мин ханаабар октябтан үлэлиирим буолуо чааһыгар тоҕо диэтэххинэ билигин тугайын хоҕуччум студиям баар, но компьютерым алдьанаан ынырык элбэх материал бүттэ, ынырык элбэх материал тохтоото. Иккис альбомун арыйан испитим диэни сүр баһылаахха 19 сүр баһылаахха компьютерым алдьанан хайаан барыта онно тохтообута. Ол иһин октябрьтан иин хайыырым ол иккистээн тыыннанан башытай уратырыалары оҥоруохтаахпын ол түөр барын хуруна сылдьабынтан тиэрин итэ эһиэхэ олхаана. Истээччилэргэ биир тиийэн кэлэр бу. Онтон ити хаддах маннык иилаҕыный маннык ырыа тылларын хоруйарга арыйын маннык баар хадда эрэ оннук обстановка олорон ханнары хоҕото олорон айылҕа хаджаниын хадда оннук ырыа тыллара оннук хайааччылары хуруллааччылары Ырыа тыллары буоллаҕына элбэх араас араастык киирэр холобура. Итэн ол син ити айылҕа сылдьан иин ынырык киирэр. Бэйэҥ хоҕото сылдьан, айылҕа дьаарбайа сылдьан, табиһаахалар инти айылҕаны кытта иһин алтыһабыт. Онно айылҕа тиийэммит сынньанабыт, оҕолорбутун сынньатабыт дии курдук. Үлэлиибит, мас кэрдэбит, муус хайыыбыт. Ол ол сылдьаҥҥын барыта били айар киһиэхэ хайдаан эмис кыбаатык доктор киирэллэр идеялар ону барытын токуйдаан хайаан иһэ Он телефоҥҥа хурунан иһэриҥ буол эс сиэрэлэр таххытлар диэбит. Онтон оҕото сылдьан киирэр диэбит. Үксүн онно ити айылҕаны кытары сибээстээх мин айар үлэм. Вот айылҕа сылдьаммын ырыабээн таһаарбытым. Онтон маннык бэйэҥ маннык кумаахы хорунаргын астынааччыҥ дуу маннык ол да төлөпүөҥҥэ маннык ылаҥҥын бэчээттииргин хайааччыҥ дуу ордорооччуҥ дуу? Кумаахыга уруккулуу. Кумаахы хоруйдаххына холобур ырыатылларын хурунаҕын. Онно хотон иһэҕин һэ били сыа били атын тыллары хоруйбут буоллахха хотон иһэҕин хайа хоруйан иһэҕин онтон хоруйбутуҥ барыта оннук ойуу курдук буолаалар. Туох хартыына курдук көстөр ону көннөрөн көннөрөн баран ол беловикка холобур телефоҥҥа көһөрөһөҕүн диэбит онно а так бастаан эбэһээт туохха хоруйарбын ордоробун диэбит. Кумаахыга. Кумааҕыга. Онто ол холобур ол баанньыкка Хунтаарга дьон бастаан хаҕалайырга маннык хуруммут ырыаларыҥ маннык тэтэрээтиҥ иин ордон хаалбыта ду оннук бүттэрэ ду. Онтоннор элбэх материал баар этэ, тэтэрээттэр да бааллар этэ, хаартыскалар да бааллар этэ. Онтун барыта иһиппитэ. Блин, хайыыбын ахтабын ол туохтары. Ону куһаан иһиппитэ диэбит. А так туох этэй ди восьмая миля дуу ханнык ту ди Эминем киинэтигэр автобуска олорон маннык хуруйар туга баар ди ырыатын тыла дии курдук ол туохха ханнара новостига ду туохха ду бile факты ду диэн аахпытым онно ол киинэҕэ олорон хуруйбут ол лииһэ диэ курдук бile оннук потом аукционҥа хас эрэ бile тыһыынча долларга атыыламмыт диэ курдук Бастыгы бастыгы биле ол киинэҕэ биле онно хуруйбут ырыалара баҕарайын хаһан эбит онно хуруйбут тетраатын листерна аукционҥа барыахтара Омойуох иһин барыта хүтэ албыта. Чотто онна биир үйүн кыралаан түмүктүөхэ. Онна истээччилэр битигэр, көрөөччүлэр битигэр ту оннук баҕарыаҥ этэй, этиэҥ этэй. Көрөөччүлэргэ доруобуйаны баҕарабын уонна олоххутугар чэгиэн чэбдигирдиҥ, боростой буолуҥ, күн көҕүстээх үрдүк санаалаах буолуҥ. Онно доруобуйаны баҕарабын бүттэ буолла. Чэ, кэлэн ыалдьыттаабыкка ынырык улахан махтал. Махтал эйиэхэ эмиэ. Ыҥырбыккар, ыалдьыттаабыккар. Чэ, күндү көрөөччүлэр, тыыннаах толоруу хаҥа сезоммутугар ыалдьыттаата Wild. Ону кытары туспа махталбын тиэрдиэм этэ. Маннык курдук көстүүм оҥорон биэрбит доҕотторбутугар, остроктарга туспа улахан махтал. Кэлэр биэриигэ ылы көрсүөххэ диэри. Махтал. Махтал. Yeah.